Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Syedara lôn mandum, pat mantong droen tinggai, saleuem peumulia lôn kru seumangat keu droen mandum. Program FB Syeki GAM di dalam kampanye revolusi terus tateruskan, bèk tapri-pri, memang tong Allah bri sehat dan Allah bri kesempatan, ruweueng nyang kosong, dan kemudian lôn hana teupèh jaroe ngon gaki, teuntèe nyoe tateruskan laju. Meunan cit doa lôn keu ureueng droeneuh saban, semoga semakin beuseumangat, semakin geutanyoe terus tapike terhadap persoalan Aceh. Karena uroe nyoe persoalan Aceh nyoe musti geutanyoe nyang po Aceh keudroe nyang harus cok dan selesaikan persoalan Aceh nyoe. Karena ka lheueh tajok keu para ureueng nyang tapeucaya di masa lam peujuangan, teunyata awaknyan nyang khianati keupeuntengan nasional Aceh. Awaknyan nyang khianati keupeuntengan marwah dan bansa Aceh, marwah dan martabat bansa Aceh. Nyan awaknyan nyang khianati. Jadi, kemudian teuh hana peue tapreh lé, hana peue taharap lé keupada ureueng-ureueng nyan mandum. Uroe nyoe teutap konsep revolusi nyoe nyang tadengungkan, nyoe nyang tamainkan laju-laju, bèk ilèe tarobah. Bèk tarobah ilèe konsep, karena nyoe konsep nyang paleng jitu dalam taangkat keumeurdekaan, kedaulatan bansa Aceh lagèe lam seujarah, nyoe keuh saboh cara adalah revolusi. Dan untuk tapeuhanco peungkhianat pun revolusi. Untuk tapeuhanco peunjajah pun revolusi. Untuk takeumbalikan kedaulatan lewat revolusi. Hana cara laén. Nyoe keuh nyang harôh tatanom bak jiwa raga tanyoe. Nyoe nyang harôh tasampaikan keupada bansa Aceh. Nyoe nyang harôh droeneuh cok peuran cit nyang saban. Nyoe harôh neugeutarkan seumangat revolusi. Nyoe harôh tabeuet beundera revolusi saban-saban. Nyoe ka watèe, syedara. Allah ka geupeunyata, ka geupeudali soe peungkhianat-peungkhianat uroe nyoe nyang ka dimeucuca di dalam tanoh Aceh, tanoh bumoe. Nyoe nyang harôh tapaham, nyoe nyang harôh takeumbangkan laju-laju, nyoe nyang talanjutkan informasi laju. Deungon catatan geutanyoe harôh bèk lé tameuhabéh-habéh watèe tajak mupake-mupake bak jak piléh-piléh nyang peukong huköm NKRI di Aceh, yaitu partai politik, nyan adalah lokal khusus jih, nyan adalah ureueng nyang peuhanco keusatuan dan persatuan bansa Aceh. Nyan keuh ureueng nyang peuhanco marwah dan martabat bansa Aceh. Nyan keuh ureueng nyang peuhanco ideologi peujuangan 1976. Nyan keuh partai. Al khusus partai PA. Nyoe garis bawahi, partai PA. Jadi peugöt mulai inoe, tumuléh-tumuléh ju bak tembok, tumuléh pat-pat nyang na neubloe spidol, berarti coret ju. Partai PA coret. Dan lokal-lokal nyang laén jih. Al khusus PA tapeugah. Al khusus nyoe keuh peunyakét nyang paleng rhot uroe nyoe di Aceh. Nyoe payah tapeukuat laju, peue kheun, kampanye nyan. Jadi na lôn baca padub boh komentar. Beurokon lôn baca tapi hana lôn sampaikan. Uroe nyoe lôn baca komentar sangat menarik dari salah sidroe komentator lah dari peue nyang lôn sampaikan. Arti jih pada umum jih mandum memberi dukungan. Tapi nyang lôn angkat na padub droe. Teungku Wahyu Gemilang, akun jih Teungku Wahyu Gemilang, officer ngon salon. Nyan nyang keudua Abu Singkil nyang sabe aktif, cara memberi saboh komentar nyang sesuai peue nyang tasampaikan di tanyoe dan nyang sesuai peue nyang terjadi di Aceh, arti jih peureulèe dukungan. Nyan komentar jih. Nyoe nyang taharap komentar-komentar nyoe beujeuet keu pelopor revolusi, baik tuha dan muda. Nyang peue nyang Teungku Wahyu Gemilang sampaikan, karena nyoe ka lôn tumuléh, lôn tuléh nan mantong, lôn ingat peue nyang geupeugah, bahwa sangat setuju untuk menyatakan musuh-musuh nyan hana peureulèe tapeuluah. Arti jih musoh geutanyoe dalam sistem Aceh na keuh uroe nyoe sistem Indonesia, berarti kon musoh suku bangsa. Malah nyang meunarik lôn baca dari komen gobnyan, beurangkasoe suku bangsa laén nyang meudukung revolusi dan meudukung keumeurdekaan Aceh, nyan adalah jeuet takheun suku laén nyang dukung bangsa, nyang dukung peujuangan Aceh. Nyan lagak that statement nyan. Memang ka sabe na cit tapeugah nyan. Nyang keudua, peue geupeugah gobnyan? Dan seubalik jih, keutika na bangsa Aceh nyang geupeugah droe darah Aceh, ma geuh Aceh, Abu Syik geuh Aceh, troh bak aneuk inong geuh Aceh, tapi uroe nyoe ka jeuet keu peungkhianat, nyan keuh nyang taseubut musoh daripada peujuangan. Jadi nyoe harôh tapaham, nyoe luar biasa. Sangat luar biasa. Meunan cit Teungku Awaramah, Teungku Hasanuddin, dan Teungku Tazali Tazali, Teungku Fazali Fazali. Jadi nyoe nyang kurang-kurang paih akun lôn sebut, inti jih nyang peureulée lôn keuneuk peugah, nyoe beuna ureuëng nyang saling tabri motivasi, tacekal ureuëng-ureuëng nyang na sidroe-droe jak komentar, nyang beutôi-beutôi nyoe ureuëng Aceh kadang geupeugah droe geuh, tapi hana geudukung peujuangan, nyan keuh musoh nyata. Nyan dari kalimat Teungku Wahyu. Jadi beutatuoh peubeda-peubeda. Le cit di gob peugah Teungku Wahyu, tapi nyang lôn artikan walaupun hana panyang that. Nyoe lôn peuluah maksud nyang na cit ureuëng-ureuëng laén dum suku nyoe, suku jih, malah meunarik dideungoe haba geutanyoe. Malah dibri dukungan kepada, dibri seumangat kepada, ditelepon malah, wah, subhanallah, luar biasa tu. Kita juga di sini semestinya seperti itu. Harus kita gerakkan revolusi. Ini satu-satunya yang bisa menjawab terhadap apa yang diinginkan oleh rakyat kita. Jadi meunan ureuëng-ureuëng nyang memang positif. Jadi kon karena suku bangsa ureuëng Teungku meutuah. Kon karena suku bangsa. Nyang uroe nyoe soe beurangkasoe, nyoe teori nyang update, teori nyang di jameun nyang ka berbeda. Soe beurangkasoe bangsa-bangsa di dunia nyoe geudukung peujuangan Aceh, yaitu lewat revolusi, beurangkapeue jeuet nan bangsa nyan, baik nyan Jawa, Batak, Padang, soe mantong. Berarti nyan jeuet takategorikan bangsa Batak nyang berada di Aceh dukung peujuangan. Bangsa Jawa nyang na di Aceh dukung peujuangan. Bangsa Padang dan bangsa-bangsa laén nyang uroe nyoe geudukung, nyoe harôh tapeumulia, nyoe harôh tahargai. Nyan luar biasa. Jadi bék bacut-bacut musoh tanyoe Jawa. Bacut-bacut musoh ini, musoh itu. Nyoe bék tapeuluah saudara-saudara lôn terjadi ciptakan permusuhan dan kebencian. Lam DCRA, nyoe nyang teungoh tabuka wawasan, bék lé menaburkan kebencian, bék lé menaburkan permusuhan sesama anak bangsa, apalagi sesama agama droe, apalagi sesama bangsa Aceh. Deungon bangsa gob mantong hana peureulée tabur kebencian dan permusuhan. Nyan saboh cara DCRA membawa perjuangan dengan cara-cara hana tabangun permusuhan. Nyan ingat. Maka oleh sebab nyan, geutanyoe nyang peureulée tafokus uroe nyoe mandum bangsa Aceh. Baik peue, baik nyang mahasiswa. Nyoe tamulai dari mahasiswa, baik nyan ka jeuet keu peue kheun, nyang ka hana lé jak sikula kuliah nyan, tapi mantong jadi bekas mahasiswa, alma mater, lah istilah alma mater dari kampus beumantong, uroe nyoe nyang hana lapangan kerja, nyang hana bekerja, nyang nganggur, nyang memang ka tapeugah, seumantong geutanyoe kondisi lagée nyoe, memang jak sikula nyan kon untuk jak kerja, kon untuk mendapat lapangan kerja, kon untuk na seudia bekerja, hana, untuk diciptakan pengangguran. Nyan kheun nanggroe nyang beutôi-beutôi hana bermarwah bermartabat. Meunyoe ureuëng droeneuh ka neusadari nyan, wahai aneuëk-aneuëk lôn mahasiswa, beudôh man seluruh mahasiswa. Beugöt rapat-rapat untuk menggerakkan revolusi. Beudôh, hana keucuali. Baik nyang mantong aktif, hana aktif, nyang meunganggur, baik nyan ka jeuet keu dosen sekalipun dan ka jeuet keu tokoh akademik. Jadi beudôh uroe nyoe neusurukan bak aneuëk mahasiswa kampanye revolusi uroe nyoe. Nyoe cara untuk taseulamat Aceh. Nyoe cara untuk tarubah tabiat-tabiat ureuëng Aceh uroe nyoe nyang secara seumiki ortodok, Nyang cara seumiké seumpit, bacut-bacut toh seunjata kamoe jak muprang. Hana cara laén. Nyoe kheueh nyang harôh tarobah, syedara. Kareuna tameu'en seunjata nyoe rayeuk that mudarat daripada manfaat. Ka lheueh lôn ceurita tiep-tiep video. Ci bayangkan, 30 thon tamuprang, padub na tameurepée-meurepée péng luar biasa habéh péng rakyat, gohlom nyang dirampok péng rakyat deungon oleh kedua belah pihak. Ha? Gohlom nyang diperkosa, gohlom nyang hana toh dizalimi segala macam. Terjadi saboh peristiwa yang menakutkan. Ha? Akhé jih peue? Menyerah. Akhé peue? Dipeumenyerah. Akhé peue? Dipeutaloe prang. Jadi, akhé jih peue nyang teujadi uroe nyoe? Ha? Trauma akibat prang panyang, akhé jih ujong-ujong menyerah oleh awaknyan. Nyoe bék lé teujadi, syedara, di era modern nyoe, di era teknologi nyoe. Nyoe jeuet tagunakan peue mantong geurakan nyang na dilindungi oleh undang-undang. Nyang dilindungi oleh undang-undang teumpat tatinggai dan dilindungi oleh undang-undang secara internasional. Nyoe nyang tagunakan. Revolusi dilindungi kedua-duanya. Pakon hana tagunakan nyang hana rayeuk resiko. Maka oleh aneuk-aneuk lôn mahasiswa, beudôh rapat laju, saling koordinasi, saling menghargai, bersatu padu. Bék na istilah hanjeuet na manok agam laén pih, hanjeuet. U mandum peugöt manok agam. Koordinasi u mandum simpul-simpul penggerakan. Jadi bék ureuëng tanyoe, tabiat ureuëng tanyoe, nyoe nyang harôh tapeugadôh. Peugöt lé keudroe bacut. Po nyoe bacut, peuleumah meulet-let jeuet keu peumimpin. Meulet-let ureuëng dong peue kheun jeuet keu tokoh jih. Ha? Sementara substansi persoalan Aceh adalah penjajahan pre di Aceh. Substansi permasalahan di Aceh, pengkhianat merajalela di Aceh. Nyoe seumeusti jih geutanyoe bék peureulée peuleumah droe tok ikeue mandum-mandum, sementara hana tafokus bersama-sama kepada tujuan penggerakan. Nyoe kheueh dalam isi kampanye revolusi nyang geutanyoe jalankan, syedara-syedara. Jadi, tapeurbaiki cara seumike bansa Aceh, seumoga beumeusaboh droe, beutapeukuat droe u mandum sektor, u mandum simpul-simpul nyang na, baik nyan aktivis, baik nyan peue lom teuntra-teuntra agam, teuntra inong, baik nyan nyang na suaka politik, baik nyan peue kheun, mandum lah, mandum elemen nyang na nyang sabe-sabe lôn seubut. Para ulama, teungku dayah, teungku muda nyang ka lôn peugah, teungku tuha, mandum ureuëng droeneuh, uroe nyoe tameusaboh. Bék tapeuleumah keureuja bacut-bacut. Sidroe keureuja bacut lagée droeneuh. Asai kana ulée, kana meupeucrok-peucrok, meulet-let beujeuet keu ulée. Beudong asai kana ulée, sidroe kana ureuëng 10 droe likot kana ulée. Po laén na 10 droe likot kana lé ulée. Nyang geumeulet-let meunan, han tatem meusaboh. Seubeutôi jih u mandum nyang ulée-ulée nyoe meusaboh deungon ulée-ulée. Peukong saboh keukuatan revolusi ilée. Meunan cit ureuëng di luwa nanggroe, peukong revolusi. Mandum jeuet neupeucrok-peucrok jeuet keu ulée maséng-maséng hana meudalée. Tapi deungon ulée-ulée nyoe neumeugot-got. Neupeukong, neufokus saboh-saboh ilée. Peue keu revolusi nyang na disediakan oleh undang-undang nasional maupun internasional, fokus keunan ilée. Pakon han? Maka oleh sebab nyan lôn hei aneuk lôn mahasiswa, bék neucok pola-pola ortodok nyan. Ureuëng droeneuh koordinir u mandum, beu le jeuet ulée-ulée, tapi u mandum ulée nyoe beusaling koordinasi. Nyan bari kong, nyan baru pike revolusi solusi untuk cok meurdehka. Kon jak peugot hon-hon jai that untuk peuleumah-peuleumah bak bansa kana tokoh, sementara efektif jih hana. Ha, nyoe nyang bék syedara-syedara lôn, nyoe lakée meuáh. Nyoe lôn kritik, lôn bi masukan, lôn bi saboh pandangan. Seumara ureuëng droe. Meunan cit nyang kana contoh di luwa nanggroe, kana limong boh hon. Nyoe seumeusti jih deungon limong boh hon nyoe beukoordinasi aktif. Leumah, tamah lom dua boh teuk, hana meudalée. Na organisasi laén lom tamah. Tapi u mandum organisasi nyan beumeusaboh. Seurukan bak revolusi. Kana mungken peureulée beuleumah cit, kée jeuet cit. Kon syeki nyan mantong, hana meudalée. Tapi u mandum nyan meusaboh ilée. Gerakan revolusi. Nyoe kheueh konsep DCRA. Kana tapeugot peue? Dewan Revolusi nyoe u mandum jeuet duek keu ulée dewan nyan. Nyang beurani-beurani, nyan duek keu ulée bak Dewan Revolusi. Nyoe konsep nyang tamainkan. Arti jih, tapeugadôh cara seumike bék na manok agam laén. Nyoe nyang seuring tabiat ureuëng Aceh, hai droe teuh ureuëng Aceh. Nyoe tapeugah bacut, maka nyoe tabiat asai bék na manok agam laén. Manok agam droe saboh hana geumuek. Ha, jadi ban kana manok agam laén keuneuk jak meusaho, hanjeuet. Peugah meunoe, peugah meudeh. Nyoe nyang teujadi dan nyoe bék sampai teujadi lé. Na cara? Nyoe keuh cara. Lewat revolusi. Peugöt keukuatan mandum lini, baik nyan mahasiswa, watée na neupeugöt rapat, koordinasi, koordinir deungon tokoh-tokoh GAM. Sampaikan u mandum-mandum tokoh-tokoh ulama muda tuha, walaupun pelopor jih ureuëng droe mahasiswa. Nyoe nyang peureulée, ilôn kan sering that lôn, wahai aneuëk-aneuëk lôn mahasiswa, beudôh. Peugöt saboh simbol ureuëng droe, simpul keukuatan mahasiswa. Eunteuk tameusaboh tapi. Tameusaboh. Wahai teuntra-teuntra agam, teuntra inong, peugöt keukuatan droe ateueh nama teuntra agam droe. Tapi bék neugunakan kekerasan. Bék neuba seunjata. Ba teuntra, karena memang teuntra ka dibubarkan. Memang teuntra ka ikoh-koh beudé, peue taba beudé malom. Meunyoe taba beudé nyan ka ikira kriminal. Maka peugöt simpul keukuatan teuntra agam, teuntra inong. Peugöt beundera droe, bék neuba nan Teungku Syeki, bék neuba nan DCRA, hana meudaleh. Nyang penting DCRA pun berkomunikasi ngon ureuëng droeneuh. Nyang penting u mandum saling berkomunikasi, saling tasampaikan, tanggai padub tapeugöt aksi. Nyoe keuh maksud Dewan Revolusi. Jadi u mandum teurimong jeuet. Dewan Revolusi dari mahasiswa, Dewan Revolusi dari HUN nyang na di luwa nanggroe, Dewan Revolusi nyang na dari teungku-teungku dayah. Nyoe nyang tamaksud Dewan Revolusi. Pakon nyang teumakot keu ureuëng laén? Nyoe keuh peugadôh pola seumiké bék na manok agam laén. Tapi pike seubalek jih beu le that manok agam, tapi u mandum manok agam dong meukeuprak saban-saban. Nyan barô akan na hak geutanyoe tabicarakan keumbali. Tuk pike mereka, cok mereka, reubot mereka. Man kon, peuleumah-peuleumah tok. I sideh peuleumah, i kée mantong kupeugah mereka, ka lheueh peuleumah. Tapi kon nyan uroe nyoe ka 50 thon geutanyoe dalam cengkraman lam peujuangan nyoe, bék tamulai dari nol lé, Teungku. Bék tabaca alif ba lé. Geutanyoe ka lheueh tabeuet Al-Quran, ka lheueh tabeuet kitab-kitab. Jadi bék lé tabalek, tameurunoe keulayi. Hanjeuet meunan ni, lanjutkan substansi peujuangan, teubiet droe dari cengkraman. Nyan keuh asoe ibadah, cara dengan segala cara. Nyan ka lheueh tabahas. Cara dengan segala cara. Maka oleh sebab nyan, di dalam untuk mencapaikan nyan, ka lheueh tapeugah, dalam mencapaikan, bubarkan ilée. Bubarkan ilée nyang na di dalam partai, partai lokal. Nyan peunyakét, ka lheueh lôn peugah dari awai. Lheueh nyan bubarkan wali nanggroe, nyan pun peunyakét nyang paleng rayeuk nyan, nyang peupeucah bansa nyan keuh jih. Dinikmati, dimeuhabéh-habéh, dinikmati keudroe, dimeueuforia, teuntra teujadi keusenjangan, hana ipeuduli sapeue. Ha, cok phi keunoe, cok phi keudeh, peusaho keudroe. Nyang toe-toe tok jok bacut thèe, bacut thèe, bacut thèe. Ha, nyan nyang na. Nyang laén seucara menyeluruh, berarti bansa Aceh uroe nyoe hana soe peuduli lé. Baik nyang teuntra agam, teuntra inong. Dan beuneuingat, peujuangan kon untuk keupeuntengan-keupeuntengan lagée nyan. Peujuangan tameukeureubeuen bansa teuh mandum, ha? Siap maté, siap korban nyoe, siap korban, kon untuk jak peugöt partai. Kon untuk jak robah nan, nan GAM jeuet keu KPA, kon nyan. Kon jak koh-koh beudé. Ha? Kon jak bubarkan teuntra. Nyoe nyang jeuet keu masalah uroe nyoe nyang paleng rayeuk lagoena. Jadi maka oleh sebab nyan, solusi jih adalah revolusi. Jadi u mandum ureuëng droe peugöt organisasi-organisasi laju beuramé that. Ha, beuramé, meujuta jeuet organisasi nyang boleh peugöt laju. Nyang penting fokus bak revolusi. Dong ikeue maséng-maséng tu. Dong masuk keumbali bak Dewan Revolusi. Keumbali bak Dewan. U mandum ureuëng droe jeuet keu ulée. Singoh hana meucéh Teungku Syeki. Mandum peugah kée ulée, kée ulée, kée ulée dalam revolusi. Peugah mandum. Beuet bendera, kée ulée, kée ulée, kée ulée. Hana meudaleh. Nyang penting revolusi beujalan. Ha? Maka tapeugahlah lam konsep revolusi na duta, perwakilan droe, na dewan adalah mewakili simpul-simpul daripada kekuatan. Nyan beuneupham. Nyan barô jeuet tapeugöt saboh geurakan rayeuk, kareuna u mandum simpul-simpul ka peuleumah droe. Jadi na geupeugöt deuk selain DCRA peue lom. Peugöt nan laén, ARRA, lheueh nyan peue lom, IIRA, peue lom, peugöt aju. BBRA, peue lom, peugöt aju beuramé that. Beuramé that peugöt, agar jeuet neudong uroe maséng-maséng ulée. Jeuet dong uroe maséng-maséng ulée. Leubeh lagak lagée nyan. Tapi u mandum ulée nyoe fokus bak revolusi. Fokus mandum bak revolusi. Meunan cit teuntra-teuntra peugöt. Bék peugöt-peugöt DCRA. Hana peue peugöt, hana meudaleh. Hana peue peugöt nan DCRA. Nyang ikot DCRA, ya bah-bah DCRA. Ha, mungkin nyoe pola, metoda nyang tapeulaku, tamong bak DCRA. Jadi hana masalah. Oh, DCRA neucok lé ureuëng droe, hana meulalée. Nyang penting geurakan nyoe beujalan. Jadi DCRA nyoe milék bansa Aceh. Cuman geutanyoe pelopor-pelopor nyang ka na nyoe nyang memperkuat nan DCRA sebagai Duta Sentral Revolusi Rakyat. Nyoe han jeuet lé taubah. Ha? Meunyoe peureulée peugöt laén, peugöt laju, hana meulalée. Peugöt laju beuramé. Ha, na lôn deungoe ARRA. Lé nyang tadeungoe dari peue kheun organisasi, hana meulalée. Nyang penting geutanyoe beusinergi. Nyang penting pola revolusi beutajalankan. Nyang penting konsep revolusi beutajalankan. Karena nyoe tanpa kekerasan. Meunan cit ureuëng luwa nanggroe. Ateueh nan hon-hon, kirém keunoe u lam nanggroe. Peugöt Dewan Revolusi ateueh nama A, A nyang luwa nanggroe. Lheueh nyan peugöt lom Dewan Revolusi ateueh nama B. Ijih meunan kan mudah. Bah le manok agam, bah meukeuprak manok agam jai that-that. Tapi bék seusaléng geutanyoe, saléng tapeutheun ide nyang hana peureulée, nyang sabe karu, nyang sabe meudawa, nyang sabe ujong-ujong teumeunak, nyang sabe-sabe akhé jih ka peucah. Nyoe nyang bék teujadi, syedara-syedara lôn. Nyoe nyang lôn inginkan sabe-sabe dalam kampanye revolusi nyoe. Nyoe neupeukuat karakter, karena ka lheueh tapeungalami. Manok agam, tok si Malik Mahmud ngon Muzakir Manaf, ngon Dokto Jenny, lheueh nyan mangat dikhianati aju. Mangat aju. Jadi, uroe nyoe beule manok agam. Keutika manok agam ka saboh mengkhianati, berarti ribée manok agam laén jeuet taseulamatkan. Ha, maka jeuet tabi peungadilan. Jadi, nyoe cara-cara neupike, seumoga geutanyoe nyoe ka jameun teknologi. Nyoe jameun geutanyoe ka modern. Nyoe jameun geutanyoe bék lé tameu'en pola-pola ortodok. Bék lé lam ulée ateueh, ha, sabe-sabe musoh tanyoe Jawa, musoh tanyoe ini, musoh tanyoe itu. Nyan bék lé. Jadi, ka lheueh lôn jelaskan mandum, geutanyoe rak beujawa sekalipun nyang na di Aceh didukung revolusi, berarti nyan bansa Aceh nyang beusuku Jawa. Nyoe beuneupham. Jadi, bék sampai geutanyoe nyoe tapeugöt peurmusohan. Ha? Mungkin ureuëng-ureuëng Jawa nyan ban ka taboh yum didukung tanyoe deungon segala cara. Meunan cit suku-suku laén, meunan cit dari mandum elemen, mandum dari konstitusi. Keutika geutanyoe hana tasuntuh prinsipil gob, maka gob akan dihargai geutanyoe. Beda. Nyoe ureuëng droe teuh si Malik kan ureuëng droe peugah, walaupun jitinggai Singapura. Tapi dikhianati perjuangan, rak beudipeugah nyan ureuëng Aceh, teutap nyan musoh ibadah perjuangan. Nyoe, keucuali ka ilakée meuáh. Nyan si Muzakir Manaf kon panglima neupeugah ureuëng, walaupun panglima lheueh diplueng-plueng keunoe, iplueng-plueng keudeh keudroe. Inilah ka panglima aja. Tapi uroe nyoe jih nyang pakai burung garuda batala, ipakai bajée pramuka, nyan sidroe panglima. Nyan hanjeuet takheun nyan adalah bansa nyang tapeumulia, nyan bansa nyang hina di mata bansa Aceh. Jadi bék tanyoe taciptakan permusuhan. Maka lam kampanye revolusi nyoe, geutanyoe bék na permusuhan. Tinggalkan permusuhan, tinggalkan kebencian sesama bangsa-bangsa yang na di dunia nyoe, siapapun dia. Nggak ada masalah. Yang penting tujuan perjuangan lewat peue? Lewat revolusi, kuatkan revolusi. Lewat peue mantong? Lewat diplomasi, kuatkan diplomasi. Tanyoe jeuet tadiplomasi lewat ureuëng-ureuëng oposisi lam pemerintahan. Pakon bék? Sempit that anggota seumike tanyoe, hanjeuet lagée nyan, hanjeuet tapeuhaba, payah tatôb babah. Nyoe cara-cara uroe nyoe nyang harus tatinggalkan, syedara-syedara lôn. Göt, Teungku Mahyudin, lagée nyan mukadimah lôn, ka siteungoh jeuem, nyoe jeuet neutamong, soe nyang tamong, tamong laju, hana masalah, tadiskusi, nyang penting ureuëng droe neupeugah ateueh hon beurangkapeue jeuet. Ha? Nyang penting geutanyoe revolusi nyoe tapeukuat. Bék na jak bi peumahaman-peumahaman nyang laén-laén. Peukuat revolusi. Maka takampanye revolusi. Jadi keutika geutanyoe gohlom ék tateuntukan tanggal pajan revolusi, maka peureulée tateuntukan nilai keukuatan droe teuh nyang meuarah kepada revolusi. Maka DCRA nyoe hana menyuruh peunggerakan-peunggerakan keutika geutanyoe gohlom tacok sikap meunyangkot deungon peunggerakan nyoe rayeuk mudarat atau manfaat. Jadi beda deungon ureuëng-ureuëng ilôn nanggroe sabe lôn peugah nyang tinggai bak huköm beubaih. Beurangkapeue jeuet ureuëng nyang peubuet nyoe hana taganggu lé tanyoe. Karena ureuëng nyan barangkapeue jeuet geupeubuet. Karena hana meusangkot, hana berhadapan, hana akan berurusan deungon hukum NKRI. Awaknyan hukum bak negara nyang ditinggai. Teuntée awaknyan pun harus jaga aturan hukum bak negara nyang ditinggai. Masalah perjuangan, kotakkan. Perjuangan-perjuangan deungon diatur oleh undang-undang. Nyan nyang tamainkan uroe nyoe. Jadi bék lé tajak meu'en, jak plueng lé lam gli. Salôb lé muka, ka hana jeuet woe lé u gampông. Tapeugah peureulée merdeka. Tapi ka hana lé merdeka udeb, ka taplueng-plueng lam gli. Lé nyang tapeugah merdeka, ureuëng inong disiksa inoe miyueb. Karena nyoe ka jeuet keu ipeugah, ka jeuet keu pemberontak iba. Hah? Karena nyang dianggap kelompok, nyan na kias awaknyan, na delik hukum di meu'en, walaupun tapeugah nyan adalah pergerakan mereka, ha? Tapi nyan jeuet dipeugah nyan kriminal. Ha, maka ketika hana iteumé ureuëng droe nyang plueng ulée, ureuëng inong ipeuhabéh. Keuluwarga ipeuhabéh. Ma jeuet lagée nyan. Uroe nyoe nyang tagerakkan keukuatan rakyat nyang hana risiko, hana payah plueng lam glé, hana payah salôb muka, tiep uroe jeuet tapeugah haba, tiep uroe jeuet tahimbau, lam gulong kupi jeuet tahimbau, sejauh hana tapeugot keu, pakon hana tem. Hah? Nyoe nyang harôh neubuka pikeran syedara-syedara lôn mandum, bansa lôn bansigom donya. Kru seumangat keu droen. Nyoe lôn lakée meuáh. Nyoe jeuet tapeugah sharing. Nyoe kheun kampanye. Lôn berkampanye nyan ban peumikiran lôn. Oh, ureuëng droe jeuet neuteurimong, ya alhamdulillah. Han jeuet neuteurimong lagée mungken droe peureulée beuciplueng-plueng lam glé keu galak. Kadang-kadang ci inong teuhah iléng taurui. Bah ipeurkosa igob. Ya jak. Jak urusan ureuëng droe. Lôn hana pantangan, tapi lôn bi naseuhat. Karena lôn ka lheueh lôn udeb u mandum fase nyan. Dari fase 76, fase dalam gohlom prang, mantong jak mita-mita aneuk beudé, ya, ka lheueh taudeb. Kiban cara bak tamita aneuk beudé, bak tamita ma beudé, kali keureubeuen ureuëng meusiplôh i likot. Ha, nyan nyang teujadi. Akhé jih peue nyang teujadi? Ban kala beudé, ban takumpôi beudé, dari ureuëng keureubeuen dum, ha, gohlom keureubeuen harta, keureubeuen nyawöng, ha, ipeurkosa mangat-mangat. Jak koh-koh beudé lé awaknyan, jak tuka ngon jabatan. Mangat-mangat awaknyan, ha, jak peububarkan teuntra deungon jak cok jabatan lé awaknyan. Jak peukaya droe lé awaknyan. Mangat-mangat. Nyoe nyang teujadi. Maka kondisi nyoe bék lé teurulang, nyan ka habéh masa. Masa nyang ék dipeungeut geutanyoe hana tagunakan deungon cara-cara nyang dilindungi huköm, maka nyoe tinggalkan syedara lôn. Mari geutanyoe tagerak revolusi. Nyoe revolusi adalah saboh gerakan nyang paling dahsyat melebihi daripada persenjataan. Pakon hana tem? Peue na keinginan memang jak tinggalkan ureuëng inong? Peue na keinginan memang hai jak meurampok? Peue memang na keinginan? Berarti meunyoe nyan keinginan, bék lé neupeukeureubeuen rakan-rakan droeneuh laén. Karena sebahagian rakan-rakan dikira nyan keu cara prang fisabilillah. Tapi bék geutanyoe rayeuk mudarat daripada manfaat. Ka tateupeue nyan rayeuk mudarat, tajak keunan. Nyan kon prang fisabilillah. Nyan bunuh diri. Nyan caheueng teuh tanyoe. Maka lewat gerakan rakyat nyoe dilindungi oleh undang-undang, dilindungi oleh peumantong, hana tabutuh kekerasan. Asal suara rakyat bergema man seluruh Aceh untuk menyatakan ho, bahwa mereka hak dilindungi oleh undang-undang internasional. Hana soe nyang jerat geutanyoe. Jadi nyang bék sabe-sabe talakukan deungon cara-cara kekerasan. Jadi lagée nyang sabe lôn ulang-ulang, bék neupeugot lé cara-cara awai, keureubeuen bansa. Ka lheueh ipeugot di sidin, han ék ipike itreun, watée ka itreun tapeusalah sidin. Sidin meunimi, iji ka itreun 5 thon ka ék lam glé. Ban ka han ék ipeuteun lé, tapeusalah teuh sidin. Oh, sidin sarimi, sidin sarimi. Gata geutanyoe peue hana lagée nyan. Tapeugah-peugah meusti. Ikau ka lheueh peulaku, mangat sakét ka lheueh peulaku. Ha? Jadi nyoe bék, ban ipeubuet laén-laén. Lagée Allah, almarhum peukheun Abu Radak. Teungku Radak kan. Beuluwah kubu, ka keumah nyan. Karena nyan adalah saboh cara-cara ureuëng gohlom seb keukuatan syedara lôn. Hanjeuet talaku nyan rayeuk that mudarat. Sayang that, le that ni yatim dari likot akan terjadi. Le nyang kekacauan lom. Sementara geutanyoe harôh tameuhabéh watée dari tagerak nyan meulimong thon lé lam glé. Ha? Treun lé sigoe plueng lé. Ha? Timbak lé sineuk plueng lé habéh glé jak seutôt jak meusom. Peue peujuangan lagée nyan? Nyan peujuangan ka masa jameun. Nyan masa Beulanda, masa Cut Nyak Dien, masa Cut Mutia, ka memang jameun lagée nyan. Nyoe jameun ka teknologi. Ha? Deungon macam jeuet tamuprang hana meucéh cacok risiko. Nyoe revolusi, nyoe prang kota jeuet taéh nyoe lam rumoh teuh. Jeuet tajaga awak inong teuh, jeuet tajaga aneuk teuh, hana meurusan. Soe nyang peunggerak? Teungku Syeki, Teungku Syeki nyang akan meurusan ketika gerakan nyoe ka. Pakon hana tem? Ha? Pakon hana tem? Atau na tokoh-tokoh laén singoh nyang akan meurusan keutika nyoe dianggap urusan? Ureuëng droe hana meujuta meurusan, hana jak seutôt ureuëng inong droeneuh. Ha? Pakon hana tem? Meunan cit ureuëng-ureuëng luwa nanggroe nyang ka go internasional, ka geuteupeue pat nanggroe-nanggroe uroe nyoe nyang bisa mengembalikan kemerdekaan lewat revolusi. Pakon hana geupakat pikeran-pikeran nyan? Pakon hana geukunjungi nanggroe-nanggroe sahabat? Ha? Peue Turki, peue barangkapeue, peugöt kunjungan ilée bilateral. Ha? Peugöt lé diplomasi-diplomasi nyan. Baru keutika singoh ka na peurintah-peurintah nyang dikirém beudé lewat pesawat, lewat pesawat tempur, ha? Dipeudeuh oleh ngon kapai seulam, ha? Ka jeuet tacok nyan baru tawajibkan militer, wajib militer bansa Aceh. Nyan ka seimbang keukuatan. Hana payah tamita aneuk beudé, sineuk-neuk sapat, Teungku Meutuah. Jadi nyoe harôh paham di uroe. Pakon lôn bicara keunan, sayang that. Lakée muprang lam TikTok tu. Até tapeugah jok beudé kée nyoe. Keuneuk jak peuhabéh awak nyan. Nyan ban basa. Ho, peuhabéh hom. Meunan cit nyan, gata-gata bék jeuet lé ureuëng lamiet nyan. Bék cok, nyoe bék cok jih bak sipa-i. Ka jeuet keu bansa lamiet teuh. Nyan neujaga droeneuh. Hana lé neujaga maruah. Kiban tajaga maruah sidroe teuh. Nyoe lewat revolusi keuh nyang jeuet tajaga maruah. Nyan han jeuet ikot po nyoe, nyan han jeuet ikot po jéh. Kiban cara uroe nyoe neupeukong keukuatan, beukong mandum ureuëng mita musoh. Nyang jih ka tinggai Jakarta, nyang ka meukawen ngon Jawa, han jeuet lé peujuang. Kiban cara neupeugah cara-cara lagée nyan? Kiban ideologi sempit nyang neumainkan? Ha? Nyoe neuhilangkan syedara. U mandum pat mantong neutinggai di Jawa, di pat mantong nyan Indonesia, dari Sabang sampai Merauke. Jadi huköm nyan beuneupakék di ureuëng droeneuh, nyan huköm NKRI mandum. Bék neupeusalah ureuëng tinggai keu tinggai. Uroe nyoe jeuet nyang ka beubaih, ka lheueh neuplueng beubaih keudeh neusuaka politik, umpama jih, nyang ka pakék paspor kewarganegaraan nyan hana lé meurusan sinoe. Bak jak phon pakék paspor sinoe cit. Jadi beu-ék neupahami syedara lôn. Ka lheueh tapeugah bunoe, beurangkasoe bansa asai item bantu peujuangan, nyan bansa Aceh nyang tinggai lam nanggroe tanyoe nyang bantu peujuangan, walaupun jih suku peue mantong. Tapi bansa Aceh nyang lahé dari ma Aceh, nek Aceh, abusyik Aceh, tapi uroe nyoe jeuet keu peugét, nyan musoh daripada bansa Aceh. Na jeulaih. Jadi bék tapeumusoh ureuëng mandum syedara lôn. Ha? Nyoe nyang lôn sayang that, até lôn evaluasi, inoe titik permasalahan bansa Aceh uroe nyoe jeuet keu bansa nyang sempit pikiran. Padahai indatu teuh hana geupeugöt ciptakan permusuhan lagée nyan. Nyoe nanggroe Aceh saboh neugara jeuet baca sejarah. Lôn hana peureulée lôn baca sejarah panyang. Buka buku, buka Google. Saboh nanggroe imigran, diteurimong ureuëng laén keunoe. Nyoe ureuëng nyoe geutanyoe. Bansa teubiet di Malaysia mandum. Nanggroe tatinggai. Ha? Tatinggai di Malaysia, hana tatuho-tuho. Kiban nyang teujadi uroe nyoe? Akibat pola sempit tagunakan. Akhé jih geutanyoe payah teubiet. Gob nyang kuasai nyoe di Aceh uroe nyoe. Nan sadari. Ha? Nyoe keuh uroe nyoe harôh taseulamatkan Aceh. Teubiet keumbali, wahai bansa lôn nyang na di Malaysia. Woe, peugom droe sigoe u Aceh. Peugöt lé Dewan Revolusi. Peukuang droe sigoe. Nyoe keuh cara cok meurdeka. Hana panyang that watée Teungku Meutuah. Le that bukti-bukti nanggroe. Nyan neubaca lam sejarah. Neubaca, baik nyan nanggroe nyang Indonesia sekalipun jeuet neubaca. Nyang peujatoh si Prabowo, si Soeharto nyan, mahasiswa Trisakti. Ha? Baru dibeudôh nyang laén mandum. Tumbang Soeharto si peue kheun jaroe beusi nyan. Ha? Jadi nyoe harôh neupaham syedara lôn. Rakyat yang bisa menjatuhkan presiden dan rakyat yang bisa menghadirkan negara yang hana negara, rakyat yang menghancurkan negara dengan kana negara ketika rakyat bersatu untuk menyatakan sikap yang saban. Nyoe syedara-syedara lôn. Jadi bék neuseumiké toh beudé lôn goe teumimbak. Keupeue beudé sineuk Teungku? Teutap huköm bak jaroe gob mandum. Deungon ka ipeukong oleh pengkhianat lom nyang beurangkon teuga that muprang uroe nyoe nyang peukong awaknyan inoe. Meunyoe neupaham. Nyan baik gubunur mandum awak tanyoe. Maka jih lôn peunjajah na keuh ureuëng droe, pengkhianat ureuëng droe uroe nyoe. Karena setelah icok MoU Helsinki, diduek awaknyan gubunur, diduek awaknyan bupati, diduek awaknyan DPRA, diduek awaknyan DPRK, dan nyang dijajah bansa droe, dan nyang dijajah perjuangan, dipeuhabéh perjuangan. Nyoe keuh lôn peugah sabe, peunjajah uroe nyoe na keuh ureuëng Aceh keudroe nyang beurangkon peujuang. Nyan peunjajah uroe nyoe. Peungkhianat ureuëng Aceh baroekon nyang peujuang. Maka peunjajah ureuëng nyan, peungkhianat ureuëng nyan uroe nyoe. Beuneupaham nyoe uroe. Jadi bék hana, seubeutôi jih nyoe keu MoU pun sekalipun hai paling göt jeuet tasempurnakan, tapi diabaikan karena dijajah dan dikhianati bangsa, dipeungeut teuntra-teuntra. Nyoe harôh neupaham uroe nyoe. Nyoe ka lôn sampaikan. Bék neukira lôn hana lôn anggap MoU nyang göt. Di kamoe muwoe di Australia. Watée tabaca ternyata göt nyoe beukhon poin-poin MoU singgi. Tapi dalam pelaksanaan, awak nyoe yang dipentingkan harta, yang dipikirkan jabatan, akhé jih hana diselesaikan persoalan Aceh yang sesungguh jih. Maka dasar nyan kita peugah, jadi akhé jih MoU racun bagi bangsa Aceh. Karena peutinggi-peutinggi hantom dikalon péng. Nyan dari ma ikon hantom na péng nyan. Peuté cit ureuëng-ureuëng lam paya nyan. Meunan dijok keuseumpatan, meunan dikhianati laju. Maka lôn peugah, peungkhianat nyoe keuh peuté-peuté nyang baroekon teuga that peugah muprang. Ha? Nyoe hana mandum beuh, nyoe keuh Muzakir Manaf. Bék teuh droen cowok-cowok laén. Muzakir Manaf, Darwis Jeunieb, si Abu Radak, nyan tok lé kheun. Bék teuh na peugah lé kalau peusalah ureuëng laén dum. Jeuet neusimak-simak lé ureuëng droen. Ureuëng nyoe. Jibée nyoe maka ureuëng katakan revolusi solusi jih. Maka top tuléh bak tembok watée neujak. Ha? Bahwa top di partai. Lokal nyan keuh, partai lokal nyang khusus jih PA palang. Palang, palang, palang. Begitu peue? Bahwa beuna kesadaran. Ha? Beuna kesadaran nyan. Palang mandum. Semoga PA nyan, deungon runtoh PA nyan, maka kembali pada perjuangan. Kembali bak bangsa. Hana lé peucah ureuëng. Hana lé meulet-let inan dum. Nyan syedara-syedara lôn. Maka nyoe keuh dua boh cara seumike bangsa Aceh harôh na uroe nyoe. Nyoe neupaham. Saboh adalah karakter saboh bangsa nyang hanjeuet tawar-meunawar, saboh bangsa nyang na lam seujarah adalah bangsa nyang na kedaulatan ateueh tanoh Iroh nyang tapimpin Asia Tenggara. Nyan mat. Saboh bangsa. Tapi na neuteupeue uroe nyoe peue nyang teujadi. Saboh teuk. Geutanyoe NKRI. Bék peugah haba, "Oh, kamoe hana meutem." Peue hana meutem mandum nyan? Administrasi RI, KTP RI, mandum nyan. Nyoe beuneuteupeue uroe nyoe. Ureuëng droeneuh tinggai peue di Jakarta, peue di Sulawesi, peue ureuëng Aceh pat mantong tinggai, peue di Aceh pat mantong, nyan NKRI. Nyan beuneuteupeue dua boh pikeran nyan. Jadi, ketika tanyatakan droe saboh bangsa nyang na lam sejarah, beudôh berjuang. Walaupun tinggai lam huköm nyan, tapi deungon undang-undang tagunakan, bék teujadi saboh kondisi geutanyoe jimudah dijerat, abéh jimudah jerat. Bék na sama ureuëng-ureuëng di luwa nanggroe nyang tinggai lam huköm beubaih, nyang hana meusangkot ngon huköm Indonesia, beurangkapeue jipeugöt. Neuh, beurangkapeue tiep uroe, tiep uroe, ipék-ipék bendera peupulo hana masalah. Hana masalah Teungku meutuah. Nyan untuk peuleumah-peuleumah bahwa mantong na Aceh. Nyan na meureuh göt, saboh sisi göt. Tapi cara pike mereka, nyan ingat, cara cok mereka, cara kembalikan kedaulatan, na dua boh cara nyang meuikat nyang kuat, cara revolusi meugok-gok donya. Nyoe adalah cara nyang tangguh dan beutôi-beutôi jitu, revolusi. Saboh teuk peue? Diplomasi bilateral internasional. Beugöt komunikasi internasional. Dua boh. Jadi kan dua boh pikeran beutateupeue droe, dua boh cara beujeuet tacok mereka. Jadi beupaham, hana le-le that jih, hana meucéh baca buku, habéh buku dah baca. Hana meucéh. Baca sejarah bacut sagai bahwa bangsa Aceh saboh bangsa nyang na di dalam sejarah donya. Nyan mantong ka habéh. Peue that tapike laén-laén. Hana peue mapai Teungku. Hah? Hana peue mapai. Saboh teuk peue, beutateupeue droe teuh nyan Aceh NKRI. Deungon ka itamong lom lé MoU Helsinki nyan meujeblok dan gareuek keunan. Beuneuteupeue. Bék na yue lawan balon sidroe, Teungku. Bék bacut-bacut, musoh tu, sipa Jawa, musoh tu. Hanjeuet peugah nyan Teungku, abéh neuh. Neupeugah lam rumoh jeuet neuh, bék teupeue, bék gob jeuet. Lam até jeuet neupeugah. Tapi meunyoe neupeutrang ikeue awak nyang keumah neuh, kana teungoh NKRI. Keucuali teubiet mandum, tinggaikan mandum, barô. Jak keudeh u Denmark, jak keudeh u Amerika, jak keudeh u dum, teubiet tinggai Aceh kosong. Nyan barô teuh hana NKRI. Meunan cara seumike. Nyan ban cara seumike. That ortodok meunyoe meunan cara seumike. Nyang tinggai luwa bah tinggai laju peukuat internasional. Nyang tinggai dalam deungon keuadaan bék sampai geutanyoe meulanggar huköm. Karena cara jih revolusi. Oh, keucuali memang Iran ka kong that, kana pesawat tempur, kana ini, kana itu. Hana payah lé salop-salop muka. Dong bak jalan, bam bum, bam bum, jak bum. Nyan barô. Nyoe sineuk neudeh plueng lé lam glé, tinggai awak inong kai diperkosa. Hah? Ka lé cre, karena ka tateupeue beukuasa. Nyan ban teujadi uroe nyoe. Na neuteupeue uroe nyoe. Na neuevaluasi, na neureunungkan. Huh? Maka bék sampai teujadi lagée nyoe, syedara-syedara lôn. Maka uroe nyoe, kampanyekan revolusi, tôb keudeh partai-partai lokal nyan. Khusus jih palang PA. Na jeulaih. Tôb keudeh wali nanggroe nyan. Hana berguna untuk kepentingan nasional Aceh, hana kepentingan untuk kepentingan bangsa Aceh, hana kepentingan untuk sapeue-sapeue nyang menyangkut marwah dan martabat. Tôb! Hana peureulée. Na jeulaih. Dan meunan cit, KPA nyan hana peureulée boh nan KPA, keumbali bak bangsa Aceh, man keumbali bak teuntra. Na jeulaih. Bék peupeucah bangsa, bék peuteuntra ureuëng meuploh-meuploh ribée, tapeugah 3 ribée. Lheueh nyan jok jatah keu hana troh 3 ribée. Nyoe teujadi, ipeubangai ureuëng jeuet sagoe deungon sidroe ureuëng bangai, ipeubangai ureuëng-ureuëng carông meuploh ribée. Na sayang. Kenapa kon? Karena cara seumiké ka tajak ikot cara seumiké fanatik dum. Ipeupeucah beulah ureuëng dalam luwa, ipeupeucah. Nyan bék ureuëng droe, bék karu-karu ngon ureuëng droe. Nyang musoh i Jawa. Nyang keu meunan-meunan bahasa jih. Nyang bak mata teuh musoh, tapeugah ureuëng nyang jiôh musoh. Kon ilham? Nyoe nyang teujadi. Maka jih, pengkhianat merajalela. Karena ureuëng peugah, meunyoe peureulée beujuang, bék kheun-kheun, wali hana kheun-kheun keu pengkhianat. Soe peugah hana kheun pengkhianat? Maka bék na, hana peunawa bak musoh, hana peunutoh bak pengkhianat. Kiban hana kheun. Jadi bék sampai ortodok fanatik buta. Nyan ata awai 1976, 2005 gagal. Nyan ka abéh masa. Ka tamat masa kan. Beudôh masa barô uroe nyoe. Ha? Peukuat peujuangan deungon segala cara kheun wali. Deungon segala cara. Dan deungon segala cara peugöt trik siasat dan strategi. Tamah lom. Ha? Kiban cara bék lé gagal. Nyan kheun hana fanatik. Kan bacut-bacut, harôh na, harôh deh, gata-gata. Meunyoe ka tinggai Jawa, talheueh pulông Jawa, nyan kon lé peujuang. Abéh piasan. Nyan gata-gata mandum kafé Jawa, kafé Pancasila, nyan yah-yah teuma ma apa-apa mandum gata kheun kafé Jawa. Jadi takotak-kotakkan Teungku. Agama geutanyoe hana ureuëng Aceh nyang hana kong akidah. Tapi nyoe persoalan uroe nyoe hukum kenegaraan na di dalam NKRI berdasarkan Undang-Undang 95, Undang Pancasila. Nyan harôh neupaham. Meunan cit geutanyoe nyang tinggai di Australia, tinggai di, nyan na aturan hukum undang-undang droe. Tapi droe Islam tetap Islam Teungku meutuah. Tapi nyang masalah nyoe negara dan kedaulatan dimat di ureuëng nyan. Jadi bék neupeufanatik buta. Ha, meunan keuh syedara lôn ka jeuet lagée nyan, meunan, oh, na 15 menit treuk. Ha, seumoga ureuëng-ureuëng droe, baik nyang TikTok, ureuëng-ureuëng lam TikTok, nyang YouTuber, peugöt siaran-siaran nyang meunyangkot deungon revolusi. Bék lé lakée teumimbak, tapi alhamdulillah nyoe hana lé. Hana lé lôn kalon. Arak na bacut-bacut itamong ureuëng-ureuëng oportunis, sidroe-droe lé untuk itamong. Na nyang panglima peugah droe teuga that panglima, tapi ujong-ujong ka jak calon droe bak DPRA. Ha, peugah lôn teuga that jak muphom prang, ka jak calon droe. Tapi dinoe deungon tasurukan, ka mulai mundur maju, mundur ka ragu-ragu. Ka ragu-ragu. Karena peue tapeugah? Cok péng, caleg peupungo lé. Peugarang-garang hana peue. Cok péng, caleg peupungo lé. Bah iduek di dalam kursi bak teungoh uroe, bak leuen rumoh bah iduek. Bak leuen rumoh kan. Jadi, yo ka ragu-ragu. Ka hana jeuet lé. Ha, meunan cit taeu hana lé ureuëng nyang sangkot-sangkot bendera partai. Nyan takalon pih hana lé. Ha, nyoe ka mulai meusipreuk masiluwa Aceh. Arti rakyat harap kana keumeunangan di ujong-ujong keuhancuran Aceh nyoe akan na keumeunangan oleh rakyat. Dan nyang peumeunang rakyat kon kana ureuëng laén. Nyoe kana dukungan Allah dan nyoe rida Allah. Nyoe uroe nyoe geutanyoe nyoe karab na keumeunangan rakyat, maka geurakkanlah keukuatan rakyat. Seumoga peungkhianat-peungkhianat nyan meunyoe hana sadar, paih iplueng dari Aceh, hana payah talét. Iplueng keudroe. Tapi beusatukan rakyat lé mandum. Peugöt Dewan Revolusi. Seumoga na kuat. Nyoe keuh nyang jeuet lôn sampaikan syedara lôn dalam setiap malam Tuhan. Tiep malam Tuhan akan lôn sampai, kecuali ketika tadipeunon lé awaknyan, kadang-kadang lôn manusia dipeunon, ditudoh meunoe, ditudoh meudeh, kan. Ha, ureuëng-ureuëng nyang ka sajan teuh meunan hana teuoh-teuoh dipeugah adu. Akhé jih geutanyoe manusia drop lam larot sigoe. Na cit baik kan 3 thon lôn, hana pri-pri lôn peugöt lagée nyan. Dan 1 tahun terakhir hana pri uroe. Ha? Hana pri uroe lôn peugöt geurakan mantong itudoh meunoe, itudoh meudeh, ata gob yue, ata gob bayeue. Nyan dipeugah konstitusi nyoe na likot teuh, dipeugah konstitusi na likot teuh, dipeugah po nyoe, nyan cara. Nyan ureuëng kadang-kadang ka na sajan teuh, nyang ka iteupeue jeulaih-jeulaih. Ideungoe. Ideungoe dari ureuëng luwa, pakon tu Syeki hana idrop, ureuëng droe hana teupeue. Neuci, nyan ureuëng sajan hana teupeue kiban Syeki hana idrop. Meunyoe ureuëng laén, kai nyan ban dipaksa lôn idrop, kiban han drop. Kiban han dron. Kon dimeudoa. Seumoga bék sampai teujadi. Ya Allah, neupeujiôh daripada mara bahaya Teungku Syeki. Hana sipo sinyak. Seuharôh jih geutanyoe-geutanyoe nyang di luwa nanggroe nyang pre TikTok nyan, nyang beutôi-beutôi peuridup, hana meusangkot, beudôh beuleubeh daripada Teungku Syeki. Pakon hana tem? Ho ka awaknyan. Patot na pidato-pidato. Teumakot rupanya. Kon salah hana idrop. Teumakot. Memang urat teumakot neupasang. Hah? Atau memang hana cara, hana neutuoh cara, neumeurunoe hana tem. Kana lalée keureuja 24 jeuem. Lam sigoe minggu hana pre-pre keureuja. Lam keureuja peusaho dolar, peusaho euro. Nyan nyang na lam ulée. Pane neutuoh peugah, neutuoh peubuet. Kana memang hana neupike. Neupeugah teupeusalah gob, nyang na neupike bak peusalah gob. Kon hai drop, nyan nyang na. Nyan bék sampai teujadi, syedara-syedara lôn. Nyoe lôn peuleumah mandum cara-cara nyang teujadi uroe nyoe Aceh. Kiban han drop lôn Teungku. Nyan dipaksa lôn bri drop kiban cara. Kon dimeudoa bék idrop. Dipaksa lôn bri drop. Di ka pengkhianat kana mengganggu awaknyan. Huh? Awaknyan pasti mengganggu. Tapi bagi geutanyoe nyang dikhianati, seumusti jih bék mengganggu geutanyoe. Harôh tabri dukungan agar pengkhianat nyoe bri lakée meuáh. Kana ka ikalon u mandum akan diseurang. Kana nyan cara ureuëng Aceh. Asai na pengkhianat, hanjeuet tinggai di Aceh. Malah maté hanjeuet tatanom lam kubu, lam tanoh Aceh. Nyan seumusti nyan ikalon hon-hon na disampaikan nyan. Hana pakon. Kana bacut di telepon lewat ikot. Kiban Teungku sinan di Amerika, kiban Teungku, sehat, sehat. Nyang keu lagée nyan, bék that na patéh Syeki nyan cit ureuëng cit hana jeulaih jih ata gob yue. Pane na kamoe hana lagée nyan Teungku. Payan woe keunoe Teungku. Ha, lam bulu keu, jeuet neuk neukirém. Nyan-nyan beuh. Ha, nyang keu meunan-meunan duinoe teujadi. Ha? Nyoe kemungkinan indikasi, nyoe kon fitnah. Tapi lôn hanjeuet lôn pastikan. Indikasi jih meunan-meunan. Oke, meunan cit nyang pat laén. Peue haba Teungku? Ha, kamoe cit hana lagée Syeki, pane na. Nyang keu meunan-meunan. Kenapa bak woe teu aman, isambot, jak bak keunoe, jak keudeh, ha? Hana khawatir-khawatir. Nyan nyang ijaga ureuëng nyoe. Berarti kon leubeh pada pengkhianat. Ha? Nyoe ban ka bansa dipupak liak mantong tacok sikap aman itu. Keupeue cit tajak keudeh u luwa nanggroe tu ngon suaka politik, ngon darah syuhada. Nyoe lakée meuáh. Paksa lôn ulang-ulang lom. Kana pakon? Pakon lôn ulang? Seumoga beuna keusadaran. Ka pengkhianat jeulaih-jeulaih pakai burung garuda. Iteupeue oleh bansa Aceh, hana payah lé treb-treb tapeugah ka iteupeue. Tapi nyang tanyoe saketkan ureuëng nyang peugah droe peujuang, peujuang, merdeka, merdeka, merdeka. Hah? Teutapi hana didukung saboh geurakan nyang cok merdeka, nyang pike merdeka, nyang na peuleumah merdeka, peuleumah merdeka, peuleumah merdeka. Nyang keuh hana kheun-kheun keu awaknyoe. Hana kheun-kheun keu pengkhianat. Ha, mita aman. Nyoe nyang leubeh daripada pengkhianat. Ha, karena awaknyan ék dipengaruhi ureuëng laén lom untuk bék beugerak buet nyoe. Akhé jih peue? Iwoe aman awaknyan. Ha, geutanyoe, rot deh rot noe tacok risiko. Rot deh rot noe tacok, keu likot tacok risiko. Nyoe nyang diseurang lom geutanyoe. Na sakét. Nyoe keuh lôn nyang buat drop, syedara-syedara lôn. Meunan na lôn ureuëng-ureuëng sajan lôn, ha? Nyang ka iteupeue kiban lôn, tapi mantong ék teupeungaroh lé ureuëng laén, nyoe lôn leubeh sakét lôn deungoe. Leubeh ngeuri lôn deungoe pada lôn ngeuri lôn pengkhianat-pengkhianat dan ureuëng-ureuëng nyang memang ka jeuet ureuëng-ureuëng nyang hana item beurani droe untuk isampaikan nyang beutôi-beutôi, nyang salah-salah. Nyoe, ya, kirém yue inbox yue daftar lam DCRA. Beutôi Teungku Ahmad. Kru seumangat, peusanan paspor, Cik Herman, Mahyudin, kru seumangat. Meuáh hana meuteumé baca, teungoh kiban droe, teungoh tapeuapui-apui lom nyoe. Kana weueh that keu bansa teuh. Nyoe ban bansa teuh udeb, ha? Ka payah plueng-plueng keudeh Malaysia. Lôn kalon bak video-video payah meugantung-gantung bak kayée dum. Peuseulamat droe. Nyan tieb uroe Tuhan lôn deungoe informasi 20 ribée jak ureuëng. Ka abéh. Ka kosong Aceh. Mungken nyang lagée diinginkan. Kana bék peugah-peugah lé, bék meusahot-sahot lé ngon NKRI inoe. Ka payah tinggai mandum. Akhé jih meurajalela pengkhianat inoe. Meurajalela penjajah. Hana lé ureuëng. Ha? Nyoe mungken diinginkan di ureuëng-ureuëng luwa nanggroe. Ha? Cara jih berarti bék lé pike keu NKRI inoe umpama jih. Tinggaikan jok keudeh Aceh bulat-bulat. Nyang tapeujuang pat Teungku? Meunyoe meunan ka tapeulaku mandum, seuharôh jih nyang droe di luwa nanggroe, di luwa nanggroe, watée peugöt Repri woe mandum sigoe keunoe beusama-sama. Hana meudaleh jih meunan. Hana meudaleh, Teungku. Tapi bék neupaksa ureuëng-ureuëng lam nanggroe nyoe dia peugöt, yue geurak, geurak, geurak aju kali keumah di gob. Ha? Sayang. Sedangkan nyoe geurak non-violent, non-kekerasan, pakon han tafokus saban-saban? Pakon han tafokus saban-saban, syedara lôn? Lagée nyan mantong, ka habéh watée, sijeuem sabe lôn pakék, na 5 minét teuk. Mari bak ujong sabe-sabe tabaca Al-Fatihah keu mandum para syuhada. Kepada para syuhada, para al-syahid, mandum nyang hana lôn seubut satu persatu, lôn ban lôn woe saja. Ban lôn woe u luwa rumoh, tapi lôn keujar watée beutroh lôn peugöt siaran nyoe. Karena le that ureuëng peugöt komen nyang positif mandum, sinan lôn nyang arti jih hana tega, hana lôn sambong kampanye revolusi. Maka mari geutanyoe tabaca Al-Fatihah keu mandum, kepada al-syahid hana lé lôn seubut satu persatu, neuseubut lam até droe maséng-maséng, dan kemudian meunan cit keu ureuëng luwa nanggroe, seumoga beusadar tabaca Al-Fatihah cit, nyang keu suaka politik tabaca Al-Fatihah cit, beusadar, beugeutem meusaboh lam revolusi. Meunan cit aneuëk-aneuëk lôn mahasiswa tabaca cit Al-Fatihah, beugeutem peugöt simpul-simpul keukuatan lam revolusi tanpa kekerasan. Bék neugunakan kekerasan, bék neugunakan anarkis, neugunakan hak yang dilindungi oleh undang-undang, yaitu kekuatan people power. Nyan aneuëk-aneuëk lôn mahasiswa, peubeudôh aju. Peubeudôh aju, ureuëng droe nyang muda-muda. Hana mungken bak lôn ureuëng tuha nyang neuyue jak lam lapangan. Lôn seb, lôn bi penerangan-penerangan, penjelasan-penjelasan. Tetapi sabe lôn peugah, lôn siap lôn pasang batang, siap lôn dong ikeue. Pakon? Karena memang kadang-kadang na harab ureuëng-ureuëng tuha laén tu, ka keuh hana gelang lagée nyoe. Tapi ramé noe. Ha, lôn lakée mah. Ramé ureuëng tuha nyang ka geudak telepon lôn, nyang siap Dewan Revolusi. Jadi hana peue khawatir, meunan cit aneuëk-aneuëk mahasiswa ka na gambaran-gambaran lah. Ka na riak-riak untuk peugöt rapat-rapat untuk kembali bersatu. Alhamdulillah, lôn apresiasi keu aneuëk-aneuëk lôn mahasiswa pat mantong ban seluruh Aceh nyang teuntém pike neugunakan ruweueng revolusi. Tabaca Al-Fatihah sigoe sapoe keu aneuëk mahasiswa, seumoga beu Allah peubeurani, peugadôh urat-urat teumakot nyan bak aneuëk mahasiswa. Karena mahasiswa dari jameun adalah mahasiswa yang paling berani kritis. Uroe nyoe tameudoa seumoga beukritis lom aneuëk mahasiswa. Meunan cit keu aneuëk-aneuëk santri nyang beuet-beuet seumusti jih surah-surah prang fisabilillah lam peujuangan Aceh. Bék prang fisabilillah lam partai. Nyoe aneuëk-aneuëk lôn nyang santri, walaupun teungku-teungku droeneuh ka geuikot partai, droe bék neuikot santri. Bék neuikot, keumbali bak keukuatan rakyat, karena taselesaikan deungon keukuatan rakyat. Nyan lagée nyan teungku-teungku meutuah, aneuëk-aneuëk lôn nyang santri. Meunan cit teungoh teuingat lôn keu teungku-teungku tuha nyang na telepon lôn hana peucéh lôn seubut, lôn hana lôn kheun keu ulama. Ulama nyan, alah, nyan teuk sang-sang hana lôn kheun. Nyang lôn kheun adalah lôn peugah teungku-teungku nyang ka geupeugöt partai nyan berpotensi konflik antara ureuëng-ureuëng teungku nyan. Eunteuk lôn peugah nyan bisa-bisa nyang baca-baca khutbah eunteuk dari partai nyoe hana jak di peungikot droe deh. Di partai jih na teungku nyang baca khutbah hana jak lé. Akhé jih nyoe akan terjadi potensi kekacauan. Cuma lôn peugah, seumoga bék terjadi. Bék terjadi. Jadi lôn hana lôn peusalah ulama. Meunyoe ulama nyan ka saban-saban tateupeue, ha? Hana akan na lam partai. Tapi na goe sekian ratus nyang mewakili teungku dan ulama lam peunasihat-peunasihat partai tertentu, wallahu a'lam. Jadi meunyoe lôn nyan bahai teuk, ka salah lom. Jadi inti jih lôn hana lôn kheun keu ulama-ulama. Cuma nyang na lôn kheun keu partai-partai lokal nyan keuh nyang membuat geutanyoe phak luyak. Nyan nyang na lôn kheun. Jadi lôn klarifikasi bacut. Hana, lôn dari awai hana lôn kheun, hana lôn teunak, apalagi teunak, hana teubiet basa-basa nyan bak lôn. Nyang na lôn peugah lagée na. Peue lôn peugah lagée na? Bahwa nyang membuat phon tanyoe phak luyak na deungon lahé nyang partai PA. Nyan lôn peugah. Keumudian diikot oleh partai-partai laén, karena ka jiteupeue sinan mangat, na jabatan, ipakek jas, ipakek dasi, ék moto lagak, maka igob peureulée cit. Ha, dan laén-laén. Akhé jih bak ujong uroe nyoe, lheueh phak luyak deungon partai-partai laén, Nyan abéh, maka lôn peugah, nyang na lôn peugah benteng terakhir bak teungku-teungku. Ternyata uroe teungku pun ka geupeugöt partai. Karena gobnyan ka geukalon gob peumangat cit. Rot teungku kon manusia geupeugah. Ha? Kon peureulée cit beulanja, peureulée cit beulagak, beuganteng, beugagah. Ha? Hom lah meuka lagée neupiké. Nyang peunteng uroe nyoe, pat mantong droe tinggai. Revolusi gerakan. Nyan adalah keukuatan rakyat. Droe lam partai sekalipun, ternyata ureuëng lam partai ka han tem lé. Apalagi ka jeuet keu DPRA, DPRK. Nyan ka han tem lé, karena awaknyan ka meulanggar kode etik geukheun. Maka singoh meunan cit, teungku-teungku, barokon lam seuruan fisabilillah di dalam khutbah-khutbah. Meunan ka jeuet keu DPRA, DPRK, ka meulanggar kode etik. Nyoe nyang lôn khawatir. Oke, hana lôn panyang keunan, tapi lôn klarifikasi, lôn hana lôn kheun keu ulama gurée. Hana lôn kheun keu ulama, hana lôn kheun keu droeneuh. Sapeue tan lôn kheun? Lôn lakée meu'ah, meunyoe na teupéh até, lôn lakée meu'ah. Mari tabaca Al-Fatihah cit keu para teungku-teungku tuha, seumoga beukeutik pahami peue nyang lôn peugah nyoe. Lôn hana lôn kheun keu ulama. Ya. Dan kemudian cit keu teuntra agam, teuntra inong. Tabaca Al-Fatihah, seumoga beukeumbali seumangat, bék na urat teumakot. Dan tabaca lom Al-Fatihah keu ureuëng-ureuëng di luwa nanggroe. Ha? Ureuëng luwa nanggroe nyang peugöt-peugöt HUN nyan, seumoga beugeusurukan nyang saban untuk tafokus saban keu revolusi. Masalah soe dong ikeue lôn ka lheueh lôn uraikan bunoe hana masalah. Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ihdinas siratal mustaqim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala sayyidina maulana Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi. Ya Rabbi shalli alaihi wasallam. Tapi bak terakhir, tapi lôn lakée meu'ah, neu lôn bahai posisi teungoh hék cit, tapi teutap lôn sampaikan. Teuntée mungken na nyang hana matu lôn peugah, na nyang salah. Nyang salah neutinggai bék neucok. Nyang beutôi-beutôi neucok, karena lôn manusia. Lôn manusia. Kadang-kadang hana meuatu cara ucap. Meunurot droeneuh, neusempurnakan di ureuëng droe nyang ucap nyang kurang paih. Tapi mandum nyang lôn peugah nyoe jeuet neusaréng-saréng, neupike-pike ngon akai seuhat droe nyang geubri akai lé Allah. Dan walaupun apapun, keutika nyan salah cit, karena lôn hana lôn sadari kadang, karena lôn manusia, dua blaih jaroe ateueh ulée lôn lakée meu'ah bak ureuëng droeneuh sabe. Sabe-sabe lôn lakée meu'ah bak ureuëng droe keutika nyan na nyang salah peue nyang lôn peugah. Meunan cit ureuëng droeneuh nyang mantong neucurigai, neutudoh, neupeue. Ipeugah ata gob yue, ata gob peurintah, ata gob bayeue. Hana duek peue-peue. Macam neupeugah keu lôn, seumeuntara lôn ulang-ulang lôn peugah, dan seumeuntara lôn hana lôn rasakan lagée ureuëng droeneuh seumike nyan, maka nyan droeneuh dosa, nyan fitnah nyang paleng rayeuk. Tapi sabe-sabe lôn peugah, hana payah lakée meu'ah. Lôn peumeu'ah keu ureuëng droe. Cuman harapan lôn, neuseutôp keudeh taburan-taburan fitnah-fitnah nyan. Karena fitnah nyan leubeh keujam daripada pembunuhan. Nyoe kheueh nyang lôn sampaikan, tapi teutap ureuëng droeneuh lôn peumeu'ah, hana payah lakée meu'ah. Nyan lagée nyang mantong nyang jeuet lôn sampaikan, syedara-syedara lôn, seumoga geutanyoe beumeusaboh. Tujukan lam revolusi nyang hana rayeuk risiko. Tujukan lam revolusi nyang hana rayeuk mudarat. Tujukan lam revolusi nyoe cara pike dan cok keumbali kedaulatan dan keumeurdekaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.